tatou tala fou mai Samoa lauala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo Sue Accommodation i Fugalei i Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Presenting the LifeCon Explosion 2017 participants: Susana Samoa, Yvette's Hair and Beauty Studio, Jandal Media, Nomati Creation, Lemasina Photography, Beata's Hair Salon, Samoa Island Design, JBC Makeup Artistry, Samoa Video Production, Gardenia Hinano, Vanity Inc., Ray Photography, Loana's Gift Shop, Savannah Artistry, Island Image, Rupee, Cake Face, Jordan Kwan, Insider Samoa, M's Hair Salon, WT Media, Rachel's Fashion, Loriana's Creations, Rimani Samoa, Tulelas Boutique, Ellis LA, The Body Shop, Eveni Kavalas, Remat, The Tau Creation, Malia's Collection, CCK Samoa, Cecilia's Fashion, Plantation House. Are you LifeCon ready? Mo le tausaga faaletupe le amata i le aso muamua o Iuni 2017, 2018. Peitai e 103 miliona tālā se nogatupe o le a faatino e le Malo e faapaleni ai le Tala Faatatau o le Tupe e tusa ma le 852.3 miliona tālā tupe maua e aofia ai le 614.9 miliona tālā o tupe ia o loo fuafua le Malo e maua mai lafoga ma saofaga, ae 237.4 miliona tālā tupe faameaalofa i le tausaga faaletupe o loo loma nei. E 934.2 miliona tālā tupe faaalu lea ua tulai mai ai le tusa ma le 81.9 miliona tālā e sili ai tupe faaalu i lo tupe maua. O le ala lea o le manaomia o se nonogatupe māmā le tului e faapaleni ai le Tala o le Tupe, ona maua ai loa lea o le tupe faasili lea e 21.3 miliona tālā e pei ona folasia e le Minisita o Tupe ia Sili Epa Tuioti i le tauaofiaga a le Palemene o Samoa i le taeao ananafi. O se tasi o faamama avega o le Tala Faatatau o le Tupe, o le leai lea o se siitaga i le lafoga o le VAGST. E le gata i lea, ae ua taua foi e le Minisita ua i ai se fuafuaga e faamāmā lafoga i luga o i latou e laiti totogi, faapea tupe maua ma i latou e fai pisinisi tumaoti. Ua faailoa foi, o le a faaitiitia ai tiute mo oloa e auina atu i fafo e saga lagolago ai i pisinisi tumaoti o le atunuu. Ua faataatia atu nei la le Tala Faaletupe lenei i le Komiti o Tupe a le Palemene mo sana lipoti ma fautuaga e ao ona folasia i luma o le Laulau-a-Fono pe a toe taliu mai le Palemene ae le i maea le masina o Iuni. I nisi o tala, ua tauaaoina mai nei le polokalame a le Taitaifono o le Komiti Soofaatasi o le Tapenaga o le Faamanatuga o le 55 tausaga talu ona maua le Malo Tumaoti o Samoa i le tausaga lenei 2017, le susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Dr. Sailele Malielegaoi po o le Alii Palemia o Samoa. O lea polokalame ua atofaina ai le Aso Lulu le aso 31 o Me i le 6 i le afiafi, o le a faataunuuina ai se faigalotu e tatala aloaiaina ai sauniga uma o le Tutoatasi i le malumalu faa-Epikopo o Maria Imakulata i Mulivai. O le Aso Tofi i le taeao mai le 5 i le taeao, o le a faatulaga ai solo i luma o le Maota o Mataafa Fiame Faumuina Mulinuu le Lua i Matagialalua. A maea loa ona toai taunuu malo faaaloalogia, lea e aofia ai le Palemia o le Malo o Niu Sila ia Bill English, o le ulu o Tokelau ia Aliki Faipule Siopili Perez, faapea ai le Kovana o le Malo o Amerika Samoa ia Lolo Moliga, atoa foi ma sui o le Fono o Sui Tofia, faapea ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, le Afioga ia Tuiatua Tupua Tamasese Efi ma lana Masiofo, ona amatalia lea o le sauniga, o le asiasiga o le tu faaaloalo a leoleo, faapea ai le malelega a lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ona sisiina ae ai lea o le tagavai o le saolotoga o le Malo o Samoa e le Sui Ao le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II. A maea lea, ona amatalia lea o savali faaaloalo e pei ona masani ai. O savali faitaga mai aoga tulaga lua lea ua lautogia ai le aoga tulaga lua a Tanugamanono, Vaiusu ma Vaimoso e sosoo ai. O lo o i ai le polokalame o faafiafiaga faaleaganuu i le fo'i mai ai sina faamalositino o le taeao, le faafiafiaga a le Aoga Matata Eseese o Ioane Poseko, o le Siva a Wesley College, ma le Kolisi o Maluafou, o le pese a le afioaga o Taga i Savaii, ae taualuga i le pese a le afioaga o Apia. O faaaloaloga masani e sosoo ai a o le i faia ai le sauniga e tapunia ai lea faamoemoe. O le ball po o le siva mo le tutoatasi o le a faia i le afiafi lava o lea aso e pei ona tapena i ai le asosi o faletalimalo i totonu o le atunuu. Ua faatulaga mai, o le aso Faraile le aso 2 o Iuni 2017, o le aso malōlō lea mo le atunuu atoa i le faamanatuga o lona Malo Tutoatasi, ae o le afiafi o lea aso, o le a iloilo ai mo le taimi muamua i laufanua o Samoa, ua faia mai i ai se uluai taaloga o le Super Rugby, le au a Auckland Blues ma le Queensland Reds. O se feiloaiga na vaai ai le maligi o loimata o i latou na avea ma tausala o Samoa, faapea foi tausala o le Pasefika, amata mai le 1996 i le tamaitai o Verona Barker, seia oo mai i le taimi lenei i le tamaitai o Priscilla Olano, na taua e Verona, E pei lava o a tatou aga masani, a i ai se isi e puapuagatia, e ao ona aapa atu, e pei la o lo latou naunautaiga o le faamama avega atu iā Manamea Apelu, le o lo o feagai ai ma tiga o le ma'i o le kanesa. O lea faamoemoe o lo o ua tuufaatasi ai e le EMD ma i latou nei se sailiga seleni e fesoasoani atu ai iā Manamea i ona togafitiga. Mo le silafia, o Manamea Apelu sa avea ma tausala o Samoa i le 2001. Sa pale mai foi ma tausala o le Pasefika i Saute, lea ua faaigoa nei o le tausala o le Pasefika. O le tausaga 2014 na maua ai, ua aafia Manamea i le kanesa o le susu, lea ua feagai ai lava o ia ma faigata o lea gasegase. Na taua e lea tamaitai, ana le seanoa le alofa o le Atua, e le toe mafuta i le taimi nei, atoa ai ma lona lagona faafetai i le vaai atu i le fesoasoani atu o lalelei nei o Samoa, ona e le o se tulaga faigofie le aafia o se aiga aemaise o se tagata i le ma'i o le kanesa. O le Lifecon o se faamoemoe ua tuufaatasia e le EMD ma le talitonuga o tausala nei o Samoa e manatu o le a velo aso ai foi le atunuu e fesoasoani atu ai i togafitiga uma o Manamea. Peitai na taua e Manamea Apelu, o seleni uma o le a maua mai e faaaogaina ai lona igoa o le a tuuina atu i le Asosi o le Kanesa a Samoa. O le Lifecon Think Pink o le a amata atu i le Aso Tofi o le vaiaso nei ona taualumaga uma, ae taualuga i se faaaliga tele e faia i le po o le Aso Toonai. Ma le tatou tala mulimuli, a o faatino ai toleniga ma aoaoga a le au lakapi a le Queensland Reds i nisi o kolisi i totonu o le atunuu, na maua ananafi le feiloai atu ai o le pulega o le Aua Blues i le lagolagosua o le latou au, le kamupani a Eveni. Na faaalia le fiafia o alo o le atunuu e pei o Jerome Kaino i le faia mai ai i Samoa nei o lenei taaloga, e ui e le mafai ona taalo ai. Sa faailoa e le alii faiaoga o lea ua muamua mai, ae o le latou au o le a taunuu mai i le Aso Tofi nei. Peitai o le faatalanoaga ma le Pule Sili o le Iuni Lakapi a Samoa ia Fale o Mavaega Vincent Fepuleai, o le taaloga lenei, tasi lenei o taumafaiga a le SRU e toso mai taaloga faapenei mo le manuia lautele o le tatou atunuu, e le gata i alo ma fanau, a o pisinisi ma tagata lautele. Na taua foi e le fetalaiga a Leutele Jerome Kaino, e tele le aoga o le faia mai ai o lenei taaloga i Samoa nei, e le gata o le taga'i i le va o le Manu Samoa ma le All Blacks i tausaga ua mavae mai le fia o taaloga, ma le sailiili avanoa o le tatou au ina ia taaalo ma le aupito i sili ona lelei i le lalolagi. Ae mo le Supa Lakapi lava ia, ma le tele o alo o Samoa o lo o fai sao ai i au o lea taamilosaga, e tāua ai le aumai i inei o lea taaloga. E le gata o le tulaga lelei ai mo Samoa, ae o le Auckland Blues lava ia, ua fausia ai se fesootaiga mafanafana ma le iuni lakapi a le atunuu, e pei o le oo atu, feiloai ma fesoasoani e tufa atu le tomai, e le gata i alo ma fanau o lo o aoaoina i le HPU, aemaise ai o isi vaega o lo o taumafai le iuni e atinae ai le taaloga o le lakapi i totonu o le atunuu. Ua faamoemoe lea foi pulega o le au a le Auckland Blues, ia, e le fia toilalo foi i le afiafi o le Aso Faraile i le Queensland Red, ma o le a se i o tatou talia po o le a le iuga o lea taaloga mataina. O a tatou tala ia mai le tatou atunuu i le taeao nei, i ai le lagona o le a tatou toe feiloai foi i le taeao muamua, le alofa ma le agalelei o le Atua e mo lenei taimi, manuia au fuafuaga o le aso, soifua ia. Presenting the LifeCon Explosion 2017 participants. Susana Samoa, Yvette's Hair and Beauty Studio, Jandal Media, Nomati Creation, Lemasina Photography, Beata's Hair. A bit hard to think that you're going to come here and try and get motivated to play a game because it's quite relaxing. If you're an outsider coming in, I think it's a great little getaway. People are real respectful here, so when you're out and about in town in the markets trying to get some local attire or get some local food, you're going to be treated real well. This place is quite beautiful and you know, really looking forward to the world seeing Samoa when the Blues come and play. A bit hard to think that you're going to come here and try and get motivated to play a game because it's quite relaxing. If you're an outsider coming in, I think it's a great little getaway. People, when you're out and about. Samoa Island Design, JBC Makeup Artistry, Samoa Video Production, Gardenia Hinano, Vanity Inc., Ray Photography, Loana's Gift Shop, Savannah Artistry, Island Image, Rupee, Cape Face, Jordan Kwan, Insider Samoa, M's Hair Salon, WT Media, Rachel's Fashion, Loriana's Creations, Rimani Samoa, Tule Las Boutique, Ellis LA, The Body Shop, Eveni Carruthers, Remat, Tatau Creation, Malia's Collection, CCK Samoa, Cecilia's Fashion, Plantation House. Are you LifeCon ready? Lava, lava, lava. Ia na se faamalie na susuga nei a Chris Mona ma le Chris Jackie ma le pese na fai mai Mr. Love Lava le na foi toe amata atu ai le tatou live lea ina ua uma tatou news na mai le tatou atunuu pele Salona pe na faafofoga mai ai na sa fofogaina mai le faletua na ia Maina Palivai ia o le sui na le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i Samoa. Matua faauuina mai tatou news na ia ona o le lagolago malosi po o le tatou faaaloalo mai le tatou faletamalo na le Sua Accommodation pe na foi ma le tatou Motoga Complex i tatou atunuu pele o Samoa i nai Fugalei. Afai na te fuafua e te malaga i Samoa i nei tausaga po o nei masina po o a lava le taimi e te fuafua e malaga i Samoa, manatua le tatou Sua Accommodation nei nai Fugalei. Oka se manaia o le latou faletalimalo na fai le latou pau na e lagolago malosia mai ai tatou tatou news ia mai Samoa. Na e pei ona e faafofoga mai ai. Ia latou uiina tatou news na pe a oo nei le afiafi i le tatou drive time show na nei le afiafi i le 4, le 4 agai le 8 na latou auina atu ai tatou news na. Faafetai atu lava i le faletua na Maina Palivai, talitonu o la e o la e mafuta mai le tamaitai o Maina Palivai. Maina, siki lava news, oka oka e manaia, faafetai lava mo tatou news Maina. A o le taimi ia lava te faatalofa atu, ia o nei o Mr Gago ma lau kamo KP lea le tuu mai o ia ma le tamaitai, tamaitai o Penina i Fopo o lea ua faatasi mai foi, ia aua foi ia le tatou polokalame lea e pei ona manatua foi o le vaiaso nei, o le vaiaso nei o le tatou faatauvaina le gagana Samoa. A, lea foi la na i ai le tatou fesili na, lea la avatu le tatou, lea la la i ai le taimi lea la, lea la fesili atu ai le tamaitai lea o Penina i Fopo, ia o ia foi e se tasi foi o tamaitai e ese le lelei o le faa-Samoa. Lea foi sa i ai anapo i ina i le tatou debate na sa fai i ina i Manukau, ia na te fai mai faamatala mai ia tatou uma lava e mafuta mai. Manatua la Niu Sila lea e faatauaina ai le tatou gagana Samoa, a, ia po o le a foi le tulaga sa i ai le latou debate na sa fai, ia faamatala mai foi pe o a foi ni manatu ma ni finagalo o nisi e tusa ai foi ma le tatou debate lea sa fai i anapo. Ia a tusa ai foi latou na sa aumai latou finagalo, ae pei sa mautasi le sa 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 tasi lava le mea e agai i ai latou finagalo, e na o le faatauaina lava o le gagana Samoa. Na, o le tulaga lea, e, ane taimi, e la faatalofa atu, la faatalofa atu pe afai na faatoa mafuta mai i luga o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Lave, i luga o le tatou alaleo, ia faapena foi ma le tatou Facebook Live, lea ua toe live atu ai. O le taimi, o fiafia lava e fai au ma sui o outou, faapena foi ma KP, e faatalofa atu ai i le tamaitai lea o Penina i Fopo, ia e tusa ai foi ma lenei polokalame matagofie lea ua faatasi mai. Ia, malo Penina, malo lava le soifua ia te oe tamaitai, talitonu e ese le pisi o oe, ia lea lava faaavanoa lava lou taimi e te sau ai e tusa ai foi ma le tatou polokalame aua le faatauaina o le tatou gagana Samoa i lenei vaiaso. A, Penina? Malo soifua Gago, faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula, po o fea lava se vaega o le kelope o lo o e mauaina mai ai nei faasalalauga tusao, ia e faatalofa atu ma le agaga maualalo. Malo, malo Penina, ia, a, le tulaga lea pei ona ta talanoa ai foi, a, ia, e pei o le vaiaso lenei lea e faatauaina ai le gagana Samoa i le tatou atunuu, a, i, i le, i nei sa Niu Sila, i Niu Sila lava ia, a, ia, o le, e pei la o ananafi na sa fai ai se debate foi ananafi e tusa ai foi ma se fesili na aumai, a, la ka o sao loa le ta faatalanoaga, leaga fai foi sina tuutuugia o le tele o fuafuaga i le tele o lenei aso. O le fesili, se lea la koe avatu le fesili se i koe aumai lava po o le a le topic lea e mafai ona i ai le tatou debate Penny. Faafetai, a o le mataupu na talanoaina, o le e le aoga, o le o le sini autu o le o le finauga i lenei tausaga, IAUT, ma le la ma le o le AUT po o le mea tau o le whaka o le whaka whakatautu whakatua research. So o le o le mataupu na talanoaina, e le aoga le gagana Samoa i suiga o le talutalu fou. E lua la vaega, o le vaega o latou latou te lagolagoina lea lea mau e le aoga le gagana Samoa, ma i latou e na fai mai e aoga, a, tusa o le vaega lea e tetee i le, i le, i le, i le mataupu lea ma i latou na lagolagoina. O le taua ia o le, o le, o le po anapō, ona o le taimi muamua lea ua mafai ai ona aumai ni tamaiti aoga. Tasi le sui mai le aoga maualuga o Makoli, le tamaitai a Katoliko Makoli i Magele, ma le sui e toatasi o le tama aoga mai le Kolisi o, o Maualuga o Magele. O le, o le manaia o le omai, aua o le aoga tonu lea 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 ala ai na fai le faa-Samoa, lea ala ai na faamanatu le gagana Samoa i totonu o Niu Sila mo alo ma fanau. Tuaia tatou lea ua matutua, o lea ua iloa le a foi, ae o le, o le auga tonu lena na, na fai e le Iunivesite o le AUT, o le faatufugaga a le AUT, ia le avanoa ina ia mafai ai ona faasoa ma finau i ni, i ni mataupu. o le tausaga lenei ua atoa, o anapo na atoa ai le 5 tausaga talu ona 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 amatalia e le AUT ana finauga po o le debate i vaiaso o le Gagana Samoa. Manaia tele, oka oka le manaia lena tulaga lea ua faailoa atu foi e 5 tausaga talu ona fai uluina la tausaga uma lava e eseese ai lava ia topic foi lele po o se se mea foi lele e fai agai ai le debate. A a la a Penina, ia le la la avatu ua manatua le tele lava o tatou le sa tamau lava i le i le e aoga e aoga lava le tatou gagana Samoa. A le ai foi se taimi na avatu foi lea o ta mana o so'u manatu foi lele i le aoga ma le le aoga. A a o le taimi nei e se i faamuamua atu lava le matua toatele tatou manatu lava i le aoga. Se i aumai se i ni manatu sa e sa faaalia foi e nisi foi o o se vaega na le sa tetee fai mai le sa le sa lagolagoina e le aoga. Se i fai se manatu po o a ni latou manatu anapo a Penina. O le, mo le silafia Samoa, o le, ou te talitonu so o se Samoa lava po o fea le atunuu po o le mea o lo o e galue ai, a, e i ai lava lou talitonuga ma e te, e te finau lava e ma, e ma, e aoga le gagana Samoa, a. O le aoga o le finauga anapo i le vaega lea latou te lagolagoina le mau e lē aoga le gagana Samoa, e manaia e lu'i ai, a, e lu'i ai o tatou mafaufau, e lu'i ai foi a tatou gaioiga, tatou lea tatou te maumaututu e aoga le gagana Samoa, a. O le tele o manatu, o le o le mea muamua e fia faamalamalama, a, o le, o le autū, o le gagana e lua, o le a le mea tau o le gagana, a, aua e tatau ona malamalama tatou i le mea tau o le gagana, o a foi la suiga, e lua vaega. O le gagana, e le na, po o le, po o le gagana faa, po o le gagana faa-Saina, faa-Iapani, faa-Kolea, faa-Samoa, Pasefika, o le gagana. E le na, o le gagana Samoa la, e le na o le gagana na o upu tautala, a, o uiga, o uiga vaaia, o, o au gaioiga, o au tumauaga, o foliga, e oo foi i lau, i lau, lou va fealoai ma tagata, o lavalava, a, o le a le ituaiga e i ai le mau, o le gagana Samoa e oo i lou fatu, a talanoa mai le tagata i lau gagana, po o fea le mea o e i ai, e te, e te lagonaina i lou fatu, na e fai mai ia, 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 ia le a foi, ia Tupua Tamasese, language speaks to the heart and the soul. Lona uiga, e tautala mai le gagana e oo i, e oo i lou fatu, e oo i lou agaga, e mafai ai ona suia ni au faaiuga ma e ootia foi lou loto. E amanaia foi oe pe a tautala le tagata i lau gagana, lea e te mafai. Te, a, E fai mai le vaega e lē aoga le gagana Samoa, a, mafuaaga nei, fai mai latou, tilotilo i fefaatauaiga, a, e lē aoga e te le alu atu e faa-Samoa i le palagi po o le Iapani po o le Kolea po o le Saina lea e ave ai oloa a Samoa e fefaatauai. E faaaoga le gagana faa-Peretania e mafai ai, e faigofie ai ona ona fesuiai oloa, e faigofie ai ona au ona maketiina oloa i atunuu mamao. E le aoga le gagana Samoa, o le isi lea mau anopō. O le isi mau, e le aoga le gagana Samoa i le sueina o galuega i totonu o aoga. O a fai lau CV a, pe e oo mataupu e aoaoina i totonu o le aoga, e le aoaoina i le gagana Samoa, o lo o aoaoina i le gagana faa-Peretania. Fuafua lea, ina ia oo atu, o le silapasi foi lea e faaaoga po o le tomatau lea e faaaoga i totonu o aoga, o lo o faa-Peretania. Faigofie la ona aoaoina ai lea o tamaiti. A uma le galu le aoga a tamaiti, ua o atu e sue galuega, e tatau ona lelei le gagana faa-Peretania e mafai ai ona e tautala i le palagi e ona le galuega, e mafai ai ona e talia fesili pe a sau le taimi e fai e faasoa ai po o le taimi o le interview a, e ma, o le aoga lena o le gagana faa-Peretania. Fai mai le isi mau, o le vaega anapō, o tatou i Niu Sila, ua tatou nonofo putuputu ma tagatanuu o isi atunuu, e pei o Maoli, o Saiga, o Asia, o le atu Eulopa. E le faaaogaina la lau gagana Samoa e te tautala atu ai i le palagi. E faaaoga le gagana o fesootaiga, lea ua fesootaiga a le lalolagi, pei o le gagana faa-Peretania. O le isi fai mai le vaega, E le o aoga le gagana i totonu o Ekalesia. Manaia ia o le mau lea anapo. O le, fai mai, o le toatele, afai e ia ia foi, e le o Ekalesia uma, e le o lotu uma, a. Afai ia ia lauga, po o se, o la e fai le lotu Samoa, o le au lotu Samoa le i ai, po o se maliu foi o le Samoa se i tulou, po o se faaipoipoga, po o se aso fanau a Samoa, ni potopotoga a Samoa. E alu alu lava le faa-Samoa a le faifeau te i a ua gagu. A, o gagagu ai lava laia lea e uma lava le, e uma lava le lana foi, e uma le lauga, o la e gagu. O i ina la, o le a la le aoga o le gagana Samoa, a faapea o Ekalesia e tatau ona uunaia le aoaoina ma le tautatala o tamaiti i le gagana Samoa, aisea le mea e leai gagagu le faifeau i le taimi o le lotu, ae o le lotu Samoa. E pei o le isi mea o le faatenokolosi, o a foi, lea ua tatou i ai o suiga na, ua i ai lenei lalolagi, ua tatou o initaneti, o le mea o le o luga o le upega tafailagi, o nei mea o Facebook, malie na faa-Samoa le YouTube, a, aumai le faa-Samoa a le isi alii anapo, o le YouTube, o oe ma lou faagaau, a, aua you tube, a, you o oe faa-Samoa, o oe, o le tube o le faagaau, a, o faa-Samoa sao mai lava le fai mai, o luga tatou faaaoga, e lelei le, e lelei o mea nei o finauga ma debate, a, e iloa ai foi isi upu tatou te le i, tatou te le i faalogo ai, aua o gagana Samoa, e le gata ina faaaoga le upu lava ia, e tasi le upu palagi, ae e leai se upu Samoa se tasi e mafai ona faamatala ai le upu palagi lea, a, e tele, toeitiiti tolu i au fuaiupu e te faamatalaina ai le upu palagi, o le, o le matautia lena o le gagana Samoa, e oa ana upu, a. Ae o le, e i ai foi tatou upu e pei ua nonō mai i le gagana faa-Peretania, e pei o le upu kukama, a, cucumber, o le, o le, o le kukama, o le tamato, a, tamato, o le sau le nonō mai le, i le, i le, i le a foi, i le, i le upu lea pateta, a, pei o upu ia lea e nonō mai e tatou, o na foi ua taliaina upu na, aua e leai ni tatou pau lava le mea o tatou o le fualaau aina. Na alu faasoloatoa ia e tasi le upu na ua taofai uma ai le auaiga o fualaau. So o le aoga, fai mai vaega, e le aoga i se kolosi, o lea ua, o lea e galo mai TV, vaai tamaiti, cartoons, a, o lea e faapalagi mea na tuua, galo, galo, galo tamaitiiti i le aoga, sau i le fale galo mai i ai le TV, a, o lena toe alu atu i luga o le, luga o lana tamai tablet laiti lea po o le, po o le, po o le telefoni, ia tilotilo i luga, la foi e galo mai ia le, ia le mea lena, fesootai atu ma ana uo, o le, o le faa-Peretania lava, a, e le o aoga ai le a alu e matamata i le ata tifaga, o la e, o la e faapalagi mai, e le alu e matamata i se ata Samoa, a, I doubt e i ai ni tamaiti tatou e fia o e matamata i le ata tifaga pe a faapea la e faa-Samoa le ata tifaga, a, ua o uma i le, a sau foi la ata tifaga, a, pei ua vaai nei i ata tifaga Samoa ia e faasalalau nei, a, e i ai lava ma, e i ai lava ma mea o captions foi na lea i lalo, a, e faapalagi. O lona uiga, o le a la le aoga e ala ai ona, o fea le, o fea le audience lea e, lea e manao tatou e maua i tatou faasalalauga, e ala ai, o lona uiga, o le gagana o fesootaiga, o le gagana fefaatau, o fefaatauaiga, o le gagana faa-Peretania. Lea fai mai le vaega, e le aoga ai se a foi, e le aoga ai se gagana faa-Samoa. Manaia tele na oka ka se le manaia o manatu o se vaega na le sa i le itu na a e le aoga le tulaga na a ia a ia aua e toatele lava latou na latou le manatu i na tulaga ae na lau fai mai le manatu o le vaega ae sao lelei le vaega na a i totonu o lotu lea ua vaai ai ia ua ganu lava le tele o faifeau. Ia, ua alu alu lava le faasalalauga palagi, aemaise lava faifeau e lelei latou nanu. Ua tele lava nanu ona o le vaavaai atu i tamaiti la e saofai mai, la foi e manao faifeau se i malamalama ai tamaiti. Ia, a lea la pei ua avea ma mea ua, lea ua amata ona taofi ua atili leaga ai lava le faa-Samoa. A, o le a la se finagalo i le tulaga penei? E le, o le faataua e Niu Sila gagana e lua. E faataua e Niu Sila le aoga o le gagana muamua a le tamaitiiti, po o le gagana Samoa, po o le a le ituaiga, fea le atunuu e, o le a le gagana muamua e tautala ai. O le gagana muamua lena lea faa, auā a lelei lau gagana muamua, e mafai ona e tautala i le isi gagana. E mafai ona e tautala i gagana e lima, pe a faa-Peretania, o le Saina, e mafai ona e alu ao Sipaniolo, pe a lelei lau gagana muamua, faataitaiga o le tamaitiiti Samoa. A lelei le gagana muamua a le tamaitiiti Samoa, e faigofie ona ona tautala i le gagana faa-Peretania, pei o tatou. E mafai faataitaiga o taua Gano. E lelei le gagana faa-Samoa, e lelei le tautala, lelei le tusitusi. O le a foi, o le ala e le o fai atu, ou te le o fai atu faapea ai ua power i le gano. Ae o le fesoasoani malosi lea i le gagana faa-Peretania. O le fesoasoani malosi lea i le gagana faa-Peretania, auā ana lelei le faa-Samoa, e le mafai ona gano. E ona ua koneki ai lou mafaufau, pea o lou experience lea, pea o le mea la lea na fai. A e aumai le tusi faitau, e faitau e le tamaitiiti aoga Samoa, fai tusi, le tusi palagi. O le tamaitiiti aoga Samoa la e lelei lona malamalama i le faa-Samoa ma lelei lana tautala, mautu lana gagana. E le i kilokilo i le upu palagi la i lalo, muamua lava kilokilo i le ata. O tatou e visual tatou tamaiti. E muamua lava kilokilo le tamaitiiti Samoa i le ata. Ona iloa loa lea e le tamaitiiti Samoa le mea lea o le a tupu i le tala. E le i faitaua la le vaega o le tala, a la ua ona iloa e i ai le mea e tupu i le tala. O le tama lea e alu atu nei oo i le, e malo i le loto, le tala lea e sau nei. O le tupu lea e i ai le taimi e sui ai le tupu. So, o le lelei lena o le gagana, e mafai ai ona e faatuputaina. Toe foi lau tala Gano, gagana Samoa, e le na o le upu. O lau pupula, o lau vaai, o lau ou lagona, so o se vaega, o na e tautatala mai. O le gagana, e le na o le tautala, e i ai le gagana tusiata. E i ai foi vao gagana, e i ai upu ma vao upu e faaaoga e tagata tusiata e aumai ai le feau. O le gagana, o sau gaioiga lea e fai e aumai ai se feau i se tagata. Vaai le gagana a le au fatupese, pei o lau susuga Gano. E ese foi, e i ai le taimi e te le tau maia ua e, ua a foi, ua e salamoa i se mea na fai, po ua matuai e alofa naunau tata'i i le tagata lea, na e faaleo mai lau pese. Le gagana lena e faaaoga, o gau faaloa po o gau faaali mai ai ou lagona. E i ai foi le gagana a laau, au fai faatoaga, e ese le gagana ma le vaogagana e talanoa i ai latou. Vaai le vaega lea e fai a mafatia tatou o i ai le au therapist. E i ai le tagata na te le faaaogaina ni, e pau lana metotia e a foi, e fesoasoani ai i lou mafatiaga, o ana togalaau. E ave oe faamatamata i laau. Ona e maua lea o te faalogona i ou puisu ma e manavaina le manogi o laau. Ma le okesene la e aumai, le ola la e aumai e laau. O le gagana lena e gagana ai laau. E i ai foi le gagana a manu. So, o vaega uma le siosiomaga, e i ai le latou gagana. Pei foi la o Samoa, e i ai le tatou upu lena o le siva, pei o le tagata a siva. A faamaliuliu le taupou, e i ai le gagana na e aumai ai i ina. A tafitifiti le manaia ma malovale le siva a le manaia, e i ai foi lea, e i ai le feau lena e aumai ai i ina. E le o tautala mai, a o foliga vaaia. O laei, o le isi gagana lena e te aumaia. E te iloa, a e pasi mai, faataitaiga lata mai, a e pasi mai le po i luga o Hunters Corner, a e tutū ai le tagata i ina, e te iloa le, e le o taua mai e tagata lana gaioiga na e tua i ina, a o lona laei, le ofu puupuu lea e ofu, na e tau mai ia te oe, o la e faigaluega i le po se i tulou. Faamalulu atu e le o fa, o se mea e taua, o gagana na le faaaoga, o le mea na e tau o le gagana, e le na o le upu. Suiga, o a suiga ia e le fai mai le tatou, a le suiga faatenokolosi. Ua e nofo i totonu o lou potu, e te le valaau mai lau tama, ae ke text mai i ai. E ke faaaogaina le Facebook e, po o le api o foliga, e ke message mai ai i lau tama, aumai sau ipu vai, aumai sau iputi. La e fai le lotu a la e a koe, la e pue le selfie o le tagata la i totonu o le falesa. La e tago pue le ata o le, o le, o le tatalo lea, na tuu lea i luga o le Facebook. Ia a e le alu lava la i le lotu ona ua e iloa le mea la e tupu i le lotu aua la e sau ai i ina le tatalo. A, o suiga ua fesootaiga i lenei vaitaimi. Ua e nofo i Niu Sila ae e talanoa atu i lou aiga i le atu Eulopa, telefoni, ua e vaai atu, pei la o, o nei mea ua tatou tilotilo o le Viber, ua mafai ona e, a sau le, le telefoni, ua e talanoa sao atu i foliga o le tagata lena. A, ua eseese suiga na, fefaatauaiga, suiga o aoga i lenei vaitaimi. E pei o suiga lena o le, ma le autū la, O le a la le aoga o le gagana Samoa i nei suiga? E i ai se aoga o le gagana Samoa i suiga nei? Ia, kau ke iloa uma lava le tele o le gaga o le aoga. Malo, faafetai lava Penina. Ia, se i ka ka pe se tau vae foi le ta faatalanoaga. E foi mai ia ona talatalanoa lea i le tulaga lea ua manatua ua toatele ia o matua ua aemaise foi tamaiti ua o i Ekalesia palagi i lenei vaitaimi ona o le fia malamalama latou i le faakerisiano ona ua Ua tele lava ina lauga le, ia, e le malamalama latou, a, ia, ae ma talanoa foi ma le isi alii anapo, fai mai o le, o se, po o le a se, le la foi mai talanoa i se, i se maf, i se mea e tatau ona tatou faia, a, ina ia lelei ai faasa, faamautu ai, ia, ma talanoa ma le isi alii o Tavita na talanoa po manaia o manatu mai le tafatolu, tafatolu la lea, matua, ia ma le aiga, fesoasoani i fanau, a, ia lelei la te faasamoa. A foi mai talanoa tulaga la, po o le a se fesoasoani ia ina ia taumafai atu gana Samoa i lelei talanoa Samoa i tatou fanau. Ua o tatou pese na e lagalaga tuatuagia foi fai lava sutugia tamaitai o Penina, ia le la a tau faavave atu ai le tatou mataupu, ia tele lava ni tatou e manatu foi ma ni finagalo le sa faaalia anapo. Ia faatalofa, ae faatalofa mua atu vaega lea Ana Maloi, Inusa foi Kaisalika, Sualagi Leota, Lili Alapati, Ana Simaika Matuu, Marcus Folau, Elena Lata, pena foi Tuna, ui, Elena Lata le faalii mai malaga pula. Tuna Joseph Achang Leapaga, pea foi Faafiu Sami Lefano Tafilele, Maruati Tavita mai Vao Sewa Tuitama, Josina Page, pea foi Vatu Fata, Lama Mose Ena, Sosefina Neemia, Epifania McFadden, pea foi Sipa and Paula Faele, Sisaga Levi, Taualaaiga, Mikaele Peau, Poppy Nimo, Mea Fou, pea foi Tuna, Telesia Sefo. O latou ia o like mai, ma comment mai foi, faafetai lava Vatu Fata le fai mai, malo Penina, ua nofo nofoa vavaeloloa, alofa atu manuia le masalo na te silafia le susuga lea Vatu Fata, Penina, na, ia Sero Tuitama, le susuga ia Soa, ia pea foi Sero Tuitama mai Kalasikeke, o tele aga o fai vaega o ina o le mana Samoa. Ia na, tulaga Penina, tatou o le tatou ua mataupu pe ona i ai, Penina o le tulaga nei o le e manaia ia o le tulaga nei faaalia i le body po le gagana foi le o foliga o tino lea foi ua tele foi matou lea faatoa matou iloa nei, e te iloa lava le Samoa i lau tautala ma uiga ia po o kele o isi lau faapalagi ia matua isi mo Inikia kele ko isi kele mea gagana Inikia ko e le iloa la ko mea mai kele e mai mai ko o le iloa le pea o pole ioe ma leai a tatou gagana mai a fai atu mai pe le lua ma le ua faataua te latou le gagana na tautala ma le gagana na faatino a Penina si aumaia la ni manatu na e lelei ai le tatou gagana e se manatu foi lele e le se mea na fai nei foi se mea foi lele lelei ai se mai tulaga. Ia, se, ae ua ou toe manatua ua e taua le gagana, o e i ai foi le gagana i latou e le mafai ona tautala, sign language. Manatua la ua tolu gagana ia ua faatauaina, fa loa i le Pasefika, anyway, o le a le mea lea na taua le gagana Samoa, O le gagana Samoa, o le oa, muamua, o ai tonu lava e fitoitonu i ai le matafaioi lea o le aoaoina o le gagana Samoa. Aua a malamalama i le vaega lea, faigofie, o le aiga. E le fanau mai loa se i tulou tamaitiiti alu loa i le aoga. O le aiga lona fale aoga muamua. O i lea e a foi, e talanoa ai le gagana Samoa. Talanoa i tamaiti, talanoa ma talanoa le tamā ma le tinā i le faa-Samoa, faalogo tamaiti, o le tele o le talanoa o matua i tamaiti i le faa-Samoa, e malamalama ai tamaiti. Fai mai tatou, e fiu lava e talanoa atu tamaiti ae tilotilo mai maka o tamaiti e le malamalama. Ou te le talitonu, ou te tetee i lea tulaga. Talanoa pea i ai faafefea, e le o se e le o ni e le o ni fanau a le pule aoga. O alo ma fanau a oe. O lea na fananau ane i le totonu o le fale, o le fale Samoa, i totonu o le aiga Samoa. Ae tautatala i tamaiti, tusa pe o le, aua le popole tatou i le gagana Peretania. Aua le aoa le gagana Peretania i totonu o fale. O le aoga lena e ala ai ona o tamaiti i le aoga. O le, o le, o le, o le, o le tiute lena o faiaoga, aoao le gagana Peretania, faalogo tamaiti i latou talanoaga ma faiaoga ma isi tamaiti, na e piki mai ai le gagana Peretania. La latou te pikia mai le gagana Peretania i luga o, o upega tafailagi, o le mini, o le TV. Tuu la lena vaega e aua le toe, toe, toe popole i ai oe lea le matua, oe lea le aiga, tautala faa-Samoa. O le a oti le gagana Samoa, e te fiu e faasaosao kalama a le tamaitiiti i totonu o le aoga. O te, o le, o au lena experience faafaiaoga. E te iloa gofie lava le tamaitiiti Samoa e le o tautala faa-Samoa i le fale, e tau pagupagu, e le o i ai se faa-Samoa, e alu le po e tau e tau faasaosaoa kalama o lana o lana tusigatala. O lona uiga, e le o mautū le gagana. Tatou e lua gagana, gagana faalogo ma le gagana tusitusi, I mean gagana le tautala ai ma faalogo, ma le gagana e tusi ai. E ese vaega na e lua. Lea ua tele na pei ua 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 faa tatou faaigoa pei ua rap mai tamaiti i nei vaitaimi pe a i le gagana leaga lea e faalogo. Pei o le upu lea us. Leai se upu faapena, o le uso. Ae pei o lea ua aumai, oh, how use, how I use. e sese. O le that, o gaua, o gaua foi, o gaua faaaoga ua mix e tamaiti le gagana, a, gagana faalogo. Ua pei la a o le taimi e tusi ai le tusi, tusi le tala, ma tusi tali le fesili i totonu o le aoga i le suega e tatau ona tali i le gagana lelei, a. Ae ua faasau le gagana lea ka faaigoaina o le gagana faa-gangster, a. Ua sau le street language lea, a. Le gagana lea e talanoa ai ma ana uo i taimi uma, ua oo ai i i ua fai ai. A talanoa foi la i lona matua, ua talanoa ai lava i le gagana lea na te talanoa ai i le a foi. Ae eseese gagana e tatau ona faaaoga, na faaaoga. A ola i interview faapea la ua o e sue galuega, ua o atu lava faaaoga ai le gagana lea. Le gagana, le gagana gangster lea ua o atu faaaoga, a, what's up, you know, ituaiga gagana faapena, ae eseese, a. A o le tatau ona iloa le tatou le gagana e faaaoga. E pei o tatou i Samoa, e i ai le gagana faamatai e te e talanoa ai ma fesuaai ai ia faleupolu. E i ai foi le gagana e tala ai taulelea, a, e i ai lava le gagana o mea uma. Foi i le taua o le gagana. O matua, lea ua tatou iloa, matua e tatau na foi, na faia le gagana. Ae o le taimi nei, ua pei ua ao ea gagua tatou matua i tamaiti, a. Lea la ua sau le tamaitiiti ua oo i luga i le University, lana aoga, sau loa i le fale ua e faa-Samoa, ua e faa-Samoa atu e le malamalama, leaga lea na e gagu ai lava. Ia ma o loa la le mea lena ua a foi, ua e faa-gangster atu ai foi ma lau gagu e tau, e tau koneki atu i le maualuga o le gagu lea ua oo i ai le tamaitiiti. Ae a faa-Samoa, leai se mea o i ai. Tonu o Ekalesia, a, o le isi, o le isi faleaoga sili lena ona taua e tapue ai le gagana Samoa, aoga faifeau, lea e faa-Samoa, aoga Aso Sa, a, o i tauloto o tamaiti, lea i Aso Sa ma aso o loto tamaiti, ese le manaia o lota faalogologo i le tamaitiiti Samoa, ae tu mai i luga ma tautala mai, a, i le gagana Samoa. O le aoga o le gagana Samoa, o mai matua, tatou matua matutua ma aiga mai Samoa, e le o le gagana faa-Peretania. La e mafai ona fesootai ai tamaiti nei tolu fanau ia na soifua i Niu Sila. Taumafai lava, a, taumafai e ao. Afai Mrs e faa-Samoa mai e faa-Samoa atoa mai lava e le patele lea le lotu. A talanoa foi la alu e talanoa i le aulotu Samoa, e talanoa faa-Samoa. A tu mai la i luga ma le tamaitiiti Samoa na fanau i Niu Sila, e Samoa auliuli. A pau lava le eseesega o le pepa fanau na fanau i Niu Sila, a i Middlemore. Ae tu mai i luga e matua le silafia tautala faa-Samoa. O fea la? E le o se itu lena ua alu ai i lalo le faa-Samoa i le sau o le palagi. Pisikoa, a, lea o atu i Samoa. E o atu e ao le faa-Samoa ina ia mafai ai ona faiaoga i Samoa, a. O, a o le fluent la o le faa-Samoa i le vaega lena o Pisikoa. Ae sau tatou i Samoa lea e tau pagupagu mai lau faa-Samoa, pe o lou le iloa foi ni upu Samoa. O le, o le a foi, o le eseesega lena, a. E le matagofie. E lelei lava lou faa-Samoa, a faapea ua e talitonu, taumafai e ao, e le faapea o le a e lauga atoa mai. Taumafai ina ia e upu, o a mai oe, talofa, o a mai oe, manuia, faafetai, o a mai lenei aso. Nai, nai upu faa-Samoa pupuu lena, a la e te iloa la e mafai ona e tautala. Ia na, aemaise lava tatou matua lea e faafofoga mai, e manatua e ua tatau loa ona taofi lea tulaga, afai o faafofoga mai matua, ia i ai le tatou fesoasoani tele i tatou fanau. Aua o le tulaga lea, ou te le, ou te le faitioina lava nai tamaiti ona o mafua mai ai tatou matua, ona o tatou le taumafai e talanoa e pei ona, pe faafofoga atu ai i le le saunoaga a Penina i le nai loia na ma nai fomai na, na, o lako, o matua na mafua mai i totonu o le Ekalesia, ia na talanoa faa-Samoa lava i ai, ia tuputupu fa latou, ma lelei lava latou faa-Samoa. E le gata la e le faapea la, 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 la avange lou, lou, lau alo i naunau e aao faa-Samoa. La vea mea foi la taofia mai oe ni galuega lelei o la e maua vai le pei ona e faafofoga atu i ai, la e loia fomai. A la e lelei lava latou faa-Samoa, ua atili tele lava avanoa e avatu e Niu Sila le avanoa e alu e vaai se isi mea, o leaga la e iloa e toatele ia Samoa la e o atu fomai Samoa la e o atu i o, la e faamatala Samoa ia, pena foi loia latou, ou te manao foi e oo foi ia au ia, a o le vaiaso loia i fale faamasinoga, ou te alu vaiaso loia e iloa faa-Samoa, a, ua taumafai foi lele e faamatala i ai ou lagona ma mea na tupu. Pei o le tulaga lena e tatau i a tatou matua, matua lava e amata mai ai, ia faapena foi ma tatou fanau e taumafai foi lele ia tatou galulue faatasi, tafatolu lea, matua, o tama, tina, ia ma le aiga, e lavea atu ai ma oe la tamaitiiti, ia tatou galulue faatasi e lelei tatou faa-Samoa. E ese le makaga, ia, aemaise lava patele lea Penina, patele atu i Samoa, ia pakele kovio, pakele lotu, lotu la, se le faa-Samoa latou, sole, ia pei o le tele na lauga i pakele i le vai kovio, ia so aoga malisi se tou fai mea o Mrs. Fai mai, ia, fai mai pakele, se aua le kou pekupea kou kakalo a ma koe tope a kakalo foi le kako fia ai a. Sa ko tama mala mala bai amene me pakele. Se aua le tope tope a tou tatalo tou te fiu e ai kou te me pan ia ma tou pankeke a. Ia ko ko fiu e ai ia a le isi mea foi lena e fai mai tofa tama ma le ala ngā pa ia. Ia nga ko kasi ka ka amene tamaititi foi le amene e mai amene. A le misi amene. Mai pakele. Ko viʻo lea, e so ia pakele, ma le isi pakele na sa i ngai le pea, e lei ona faa-Samoa, fai mai, aua le esi le isi le amene le isi. O le koe kutu matai a Penina, se koe faaali mai lea, koe faali mai le isi lagona o i ai, e koe fautua atu ai le tatou atunuu, Penina. Ma o le, I think o le, o le, o le, o le mafaufau o tatou, e popole tatou e, ia malamalama papalagi. Ah, pei e faifai lava se lauga faa-Samoa, koe, koe, tago loa koe faapalagi. Ah, e te popole leaga e le o se mea leaga, aua e tatau ona malamalama tagata, ae o la mea lea, a faapea la e te popole i le palagi ia malamalama le palagi e ganu loa, ae faapefea lou popole i le Samoa, lau gagana lea ua leai. Vaai maoli, ah, afai se, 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 se tala se maoli, e, e tu lava i luga le maoli e le popole, e faamaoli atoa lava le faiga o, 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 o le tala lena. Ah, pe i ai ni palagi pe tumu palagi i totonu o le saofaiga lea, palagi. E faamaoli lava le faiga o le, o le, o le vaiata, faamaoli le faiga o, o le mea atoa lava lea. Ah, o lana foi o la e pele le maoli lana gagana ma lana agaifanua. O lea la e fai ai mea ia. E faatoa faapalagi laitiiti lava lea e a foi, ae e faasa, e le faapalagia atoa le, le, le tautalaga faamaoli lea, le vaiata lea ma le mea lea na fai. A o tatou, ou te le iloa pe aisea mea lea na tatou popole fua, a, la mea lea na popole fua e, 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 e tau faapalagi. A, a faapea ua sau le palagi i totonu o le saofaiga Samoa, tago o le o le avanoa lena o oe le le uo lea na aumaia le palagi, na kope nei sau ganu e tau faapalegi ai lena mea. Ae flow pea le faa-Samoa latou ia. Aua o le, o le, o le lelei foi, a faalogo soo lava le palagi i le gagana Samoa, e malamalama ai foi le palagi latou ia, a, i le gagana Samoa ma upu Samoa ma uiga o tagata Samoa, a. Ae manaomia la se fesoasoani i le palagi, e te alu atu, o la ua leva ona na koneki mai le loto o le palagi ia te oe, leaga lea e faalogo soo i le, i le, i le But I think e popole ia o tatou e, a, e popole, e manao tatou e, e a foi, e faamalie le loto o tagata e le o se Samoa, a, lea lea ala ai gagano ma taumafai e, e a foi. Ia e i ai foi tatou gagana tau faasee, a, e gagana Samoa e, e, e i ai lava upu e tago ai faasee le palagi i le, i le, i le a foi. Ia toaga la e fai upu na, toaga la e tautala, na e ao ai le gagana a le a foi, gagana le, aua o le mea ia, o le gagana Samoa, e le gata, o le suiga lena lea ua i ai, e le gata mo tagata Samoa, ae mo tagata e le ni Samoa. O le tomatau lena o a foi, o aoga i totonu o lenei atunuu, tusitusiga a polofesa ma i latou i lea foi matafaioi, faa-Samoa e taua o le browning, a. Faaenaena le faa-Samoa. O lona uiga, a e a faaenaena le gagana, a, e le gata na, e le gata na o tagata eega, a o tagata papae. A, o mai a aoaoga ai le, i le, i le, i le, i le faa-Samoa lea. Tusa na ua faaenaena le faa-Samoa, tusa pe te paepae, sau e, e, e te faalogo, o le tele o lou faalogo ai, o le tele foi lena o, a e faalogo soo ai lava i se mea, e, e te tautala ai lava ma e malamalama ai. A, o le isi mea lea ua tatau foi ona sui mafaufau o tatou Samoa, a, aua le popole fua e i ai lava le gagana e fai ai le, ia, ia, ia le papalagi ma tagata e, ae tautala pea le faa-Samoa, a, lea la le maliu. Ae o tagata Samoa, Samoa uma, ae na o le tolu lava o upu nanu loa ma le, ma le, ma le, ma le, ma le faifeau, a. Pe toatolu ni palagi lea i totonu a. Ma le toatolu ni palagi, ae gaganu loa laia lea. Ia, Tolu la lea, lea la ua e tago nei, faamalie le loto o palagi e toatolu, fa, lima lea i i, ae faafefea le aofia atoa le i totonu o Samoa? O le ala le paleni o lena, lena mea. Tatou a. Ma nisi mea penei la manatua la foi ua tago faamalie loto o tamaiti. Ma lou fai mai e ai ni tatou fanau ia e faalelei latou faa-Samoa. Ia lau lea ua faamalie foi ma le vaega ua atili, ua atili faaletonu e ala ma le ma le taumafai atu nai tamaiti ia e o e fia maua le faa-Samoa tau lea ua faamalie palagi. Toe faamalie foi ma loto o tamaiti nei. A, e mea e taumafai tatou a penina. Tatala faa-Samoa. Faa-Samoa. Manaia tele upu lea penina fai mai taumafai faaenaena le faa-Samoa. A, pe sau le mea uli, le tama mea uli, po o le teine mea uli, ia, teine, teine, tama uli, po o le teine uli, ma le palagi foi, a, omai. E, a, a fai atu tou mea, alu pea tatou ia le faa-Samoa, a, ia, ae taumafai sao le, taumafai o ia le fesoasoani ifo i ai, aua o Niue la koma, ma isi, o ia avatu, a, e tatau lava ona na tou aiga ma le vaega na, e tau, e tau ona fai ai faamatala, fai mai tatou o tatou aai. Tatou te aai, a. Faleaiga lele i lalo i le take away saina lele i lalo i le Browns Road, a. Sema poko ia o le saina lena e, e faaaoga le gagana Samoa i fefaatauaiga. Ua aga ke iloa, o tagata, toatele o tagata, o aga customers e o atu, a o aga tagata faatau, o tagata Samoa. Galo masau atu lava i totonu o le faitotoa, talofa, a mai oe, o le faiga o le upu, a mai oe, malulu, teine aulelei, a, so gau faaaoga mai upu ngā, ma kōsiga koe ia ma fiafia aka tagata e o atu e faatau fish and chips ai saina, a. Lena, o le tatou polokalame lena, leaga o le tamaitai foi lea o Penina, masalo a toe maua lava se avanoa o Penina i lenei vaiaso, e toe sau ai foi toe aui e toe talatalanoa ai pea. Manatua le vaiaso atoa lenei, o lea e faatauaina ai le gagana Samoa i le tatou atunuu o Samoa i totonu ai Niu Sila. A Penina, e lea ua tulai mai toatasi minute atu le 12, ia masalo o le faaiuga foi lea o le tatou breakfast ma tatou morning show mai le taeao le la. Momoli atu ai le faafetai lava i le tatou atunuu i le mafuta mai. A Penina, lea o le a toe avatu i ai, ia toe fai mai se isi ana po o le a se matala i le tatou atunuu, ia aua lava le faatauaina lava i sana faamatalaga i matua, i matua ma fanau foi, aua ia le taumafai foi ia ao le tatou gagana faa-Samoa, faatauaina lava le tatou gagana Samoa. Faamolemole lau Penina. Faafetai lava, ia ua ua alu ua ua alu foi le aso tatou talanoa i le faa-Samoa, ae ala faapuupuu atu a. O le e aoga le gagana Samoa a, o lou tofi lea, o le o le puni matagi lea, o le sila puni matagi lea, e na te fefaata e na te tu e e fai ma olo e pupuni ai ma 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 tali ai le le suiga ia e omai i totonu o fanau. A lelei le faa-Samoa a alo ma fanau, o le o le lelei foi lea ma le alualu i luma o aoaoga, e me oo atu ai ni galuega ni galuega maualuluga ma tausi ai aiga. O le faa-Samoa e le gata na o le tautala, a o gaga o au gaioiga, o, e Samoa mai lava lou tumuai e oo i lalo i alofi o vae, a, faa-Samoa ma le taua aua o le tatou tofi mai le Atua, a, ae manuia tele lenei aso ma ona fuafuaga, faasausauga, aemaise ia i ai le agalelei o le Atua i i tatou tinā ma tamā matutua, aemaise foi le fanau ma i latou o lo o feagai ma galuega e tausi ai aiga. Ae alofa tele atu, faamanuia le Atua i lenei aso. Faafetai Gago mo le polokalame. Manuia le vaiaso o le Gagana Samoa i Niu Sila. Faafetai lava Penina mo le faatasi mai foi ia ma foi tatou polokalame matagofie nei ia aua lava le faatauaina o le tatou gagana Samoa i lenei vaiaso atoa lava. E lapotoa mo se avanoa tamaitai Penina e le atu faatasi mai foi. A o au nei o Mr Gago, pe fala o kamo pe a KP la lava ua moe mai o ma le tamaitai o Penina i Vapo. Ia manuia tele nei aso. Tatou feiloai nei tatou Drive Time Show ae faatofa mo nei taimi, la foi se upu le tautamalii, ia faamagalo lau auauna. Ae faatofa mo nei taimi, i pa soifua. Pa soifua.